ကျွန်တော်အပီဝင်ငှချင်တာကပေါ့နော်မျက်နှိုင်စွမ်းပေးနိုင်တဲ့ဖရာမျက်နှိုင်စွမ်းပေးနိုင်တဲ့ဖရာဘာကိုပြောလဲကျွန်တော်မြင်နေရတာပဲဆိုပြမယ်ပေါ့နော်ဒုတိယအမြင်ရှိသေးတယ်ပေါ့နော်ပထမအမြင်တစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘူးဖရာမျက်စိလို့တဲ့အရာကိုမျက်နှိုင်တဲ့မျက်စိပြောမှဆိုကြော်ရည်ရဲ့ဉာဏ်မျက်စိအဲ့နာမဲလို့ခေါ်တဲ့အတွင်းလူ ဝิญญ์မျက်စိဒီအရာတွေအားလုံးရှင်းလင်းပြီးပြင်စွာမြင်နိုင်ဖို့အတွက်အခွင့်ပေးနိုင်တဲ့ဖရာလှူဆောင်ပေးနိုင်တဲ့ဖရာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့တခါလေဒီစက္ကူမျက်စိမြင်နိုင်စွမ်းပုံမှာပဲကျွန်တော်တို့ကျင့်နဲ့နေဖို့မဟုတ်ပဲねကျောင်းရဲ့ဉာဏ်မျက်စိအလင်းနေရှင်းလင်းစွာမြင်ပြီလားပေါ့နော်ပြီးတဲ့အခါကျွန်တော်ရဲ့ဝิญญ์မျက်စိတွေအလင်းနေကောင်းကောင်းရပြီလားပေါ့နော်သခင်ယေရှုခ
Jesuro, Amadan Chimara, Pide, Gene Luloka, Mamia, Swado, Turiga, Disaku Nessi, Nienne, Nibe, Mele, Nian Messi, Quere, Alain Ponide. When you messi Alain, Mamia, Pit, Quenidebo, no? Messi got queer, see me pit, Lutama Jansa got pure abono. Can I see me? See me machine among deep pit, I don't messi, Mamia. ตุรีกูเลยจ้ะรู้เมียนบูจาเลยเหมือนกันเนาะจ้ะเนาะอะยังขวยจ้ะอู้อ๋อเมียนแลมมาเลยจ้ะหนีบูเลยเปาะเนาะไอ้แลเนี่ยอสงนี่มาจ้ะรู้เม็ดเม็ดจ้องชื่อเลยเปาะเนาะเสียจิอุ้ยตึ้งเลยเนี่ยจ้าไอ้นี่มาเลยตะนั้นนี่บาดิโลดแต่คาลิชื่อเลยตะนัวตะนั้นนี่โลดแต่เฉยมาไอ้นี่มางาราดิเลยชื่อเลยเปาะเนาะไอ้คามาไอ้มาทมิ้นนี่บาดิตั้วซ่ายาดาดิเลยชื่อเลยไอ้คามาสมญัสิมะเมียนเนี่ยตุรีกูจ้ะรู้สึกเหมือน
ဖြစ်တယ်ကနေ့လူလောကမှာများစွာသောသူတိလိုက်လို့ရှိရင်တိတ်ကြီးတာလဲအရန်ကောင်းတယ်တိဆိုချီးမွမ်းလိုက်လို့ရှိရင်လည်းသူတို့ရဲ့အပန်တွေကလေတကယ်ထူးထူးခြားခြားချုံမြင့်နေပေါ့နော်ပြောမယ်ဆိုသူတို့အတန်တွေကချုံမြင့်ခြင်းနေတဲ့တအားပြည့်စုံတဲ့ကြားရတဲ့သူရဲ့နာမအရန်နဝင်ချူတာပေါ့နော်သူတို့လောက်တဲ့အလုပ်တွေဆိုလို့ရှိရင်အဲ့မှာမျက်စိမမြင်ပေမဲ့ခုံနေပေါ့နော်ချိန်ခုံနေရက်နေတာလေကျွန်တ
Bida, Nate Bida, Sadi Apian, Eri Pinari, Gujubido Ma, Messi, Mamien, be met through any low lady, a titi low lady, Twala Nidarigo, Niare Kama. Through a dig binya by a dead binya by any dread, a yam. O Pioshinzea Pissi, be metle, through Saku Messi, Mamiare, a pomaro, Niare Duria, Nalonarema, Machamizia, Pseudo, no, Saint Macansia Pseudo. မျက်စိလေးမြင်ရင်ဘလောက်ကောင်းမလဲဘောနော်ကိုလိုပဲမျက်စိမြင်စေတဲ့ခြင်းနဲ့ဘောနော်ကျွန်တော်မျက်စိမြင်တဲ့သူတွေကတော့မြင်လိုက်တာလမ်းလျှောက်တာပေါ့ပေါ့ပါပါပေါ့နော်ချွီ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 နဲ့နေတာပဲနော်မမြင်တဲ့လူကမြင်မြင်လျှောက်လို့မရဘူးသူကတခါလေအာယုံပြုတ်ပြီးမှသူဒုက္ခလေးနဲ့ပေါ့နော်ထိန်းချောင်းပြီးတော့မှသူတွားနေရတာလာနေရတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်ခဏိကျွန်တော်ကျွန်မရောက်စီတိုင်းရအသက
ဒီအရာလေးကြောင့်အမတန်မှအရေးကြီးတယ်။ဥစွာနှစ်ကောအခန်းကြီး၄အငယ်၄ကိုဖတ်လို့ပါလေ။ထို့သို့မယုံကြည်သောသူတို့ကဖယားသခင်၏ပုံတရံတီးပုံတရံတော်တည်ဟုသောခရစ်တော်၏ဘုံအသရေနှင့်ပြည့်စုံသောဧဝံဂေလိတရား၏အယောင်သည်အလင်းကိုမပေးစေခြင်းငှာ။ဤလောကကိုအစိုးရသောဖယားသည်သူတို့၏ ညံမျက်စိကိုကွယ်စေ၏။ခရစ်တော်ကဘာတော့အဖြစ်ရောက်စီတဲ့အသက်တစ်ဖန်ကောင်းကြီးခံစားကြပါစေ။တကောလေးလေးကပြောသွားတာပေါ့နော်။လူတွေမယုံကြည်ကြဘူး။ဖယားကအကောင်းဆုံးလုတ်ပြီးပေမဲ့ဖယားကိုမယုံဘူး။ဘာကြောင့်မယုံလဲဆိုတဲ့အခါမှာမမြင်လို့မယုံတာဖြစ်တယ်။မမြင်နိုင်ဘူးသူတို့။ဖယားရဲ့ပုံတဲ့တန်နော်ဖယားရဲ့ပုံတဲ့တန် တော်တည်ဟူသောခရစ်တော်၏ဘုံအသရေ။သခင်ရှုပ်ရဲ့ဘုံအသရေကိုမမြင်မတွေ့ဘူး။ပြည့်စုံတဲ့အရာကိုမခံစားရဘူး။အဲ့တော့ဧဝံဂေလိသတင်းတရားဆိုတာကလည်းသူတို့ရှိကိုရောက်တယ်ပေါ့နော်။ပြည့်စုံတဲ့ဘုံအသရေနဲ့ပြည့်စုံသောဧဝံဂေလိတရား၏အယောင်သည်အလင်းမပေးစေခြင်းကဧဝံဂေလိသတင်းတရားမှာအယောင်နေရှိတယ်။ညံမျက်စိတွေကိုမပွင့်တဲ့သူတွေအတွက်
မခံစားကြရဘူးတဲ့ကျမ်းစာကဒီတိုင်းပြောတယ်ပြည့်စုံတဲ့အယုံကလေးတရားကပါလဲဆိုတဲ့အခါမှာဖရာသခင်ရဲ့ဘုန်းကိုဆောင်တဲ့ယေရှုခရစ်တော်ဖရာသခင်ဟာလူလောကတဲ့ကိုအပြစ်သားတွေကိုကယ်တင်ဖို့ဆင်းကြွာလာခဲ့တယ်အပြစ်နဲ့ပြည့်နေနေတဲ့သူတွေအားလုံးရဲ့အပြစ်ကြွေးအတွက်ယေရှုခရစ်တော်ဟာလေဝါကတိုင်တော်ပေါ်မှာအပြစ်ခံပေးပြီးတော့မှအပြစ်ကိုဆီးကျိုးတယ်အပြစ်အကျွေးကိုဖြေပေးတယ
အပြစ်သားဘဝကကျွတ်လွတ်မှကောင်းကင်ဘုံကိုသွားခွင့်ရှိတယ်လူကတော့ပြောတတ်တယ်ဘသူကတော့ပြည့်စုံမှလဲအားလုံးကတော့အားနေချက်ကိုစီနဲ့အပြစ်တွေရှိကြတာပဲအဲ့ဒီအပြစ်ကိုစေချောတန့်စင်ပေးဖို့ယေရှုခရစ်တော်လာတယ်ယေရှုခရစ်တော်လာတယ်လေဝါကတိုင်ပေါ်မှာပင်နဲ့ကျွန်တော်တို့အသွေးခံပေးတယ်ဒါရင်နာမကဘူးတုံးရမြောက်တဲ့နေမှာဟိုးစာရန်အရန်ချောက်တယ် ဒီခြင်းမြစ်စုမံကိုအောင်းတဲ့ဖရာဖြစ်တဲ့ဟာလေလုယာယေရှုခရစ်တော်တည်ခြင်းကရှင်ပြန်ထမြောက်တဲ့ဖရာဆိုတဲ့သတင်းစကားကိုမာနကအရန်ကြောက်တယ်တခင်ဖရာရဲ့တပတ်မှာနေတဲ့သူတွေကတအားကြောက်တယ်ခရစ်တော်ရှင်များထမြောက်ခြင်းဘာကြောင့်လဲဖရာမလို့ရှင်များထမြောက်တာသူ့ကိုတည်ခြင်းတရားကမလွမ်းမိုးနိုင်ဘူးအဲ့ဒီယေရှုခရစ်တော်ကိုယုံကြည်တဲ့သူဟာလဲသေလွန်တော်လဲအသက်ရှင်လိမ့်မယ်အတိတ်ဘယ်က ခန္ဓာကိုယ်ကအချိန်တန်ရင်မြေခကျူကျသွားတဲ့အခါမှာဒီအသက်ဝိညာဉ်ထွက်သွားတဲ့အခါမှာဒီဝိညာဉ်ကအပယ်မရောက်ရဘူးထာဝရကောင်းကင်ဘုံကိုရောက်မယ်ဘာကြောင့်လဲယေရှုခရစ်တော်ကောင်းကင်ဘုံကဆင်းကြွာလာတဲ့အဲ့ဒီယေရှုခရစ်တော်ဒီလူသားအားလုံးအတွက်အကောင်းဆုံးကောင်းမှုပြုခဲ့တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်တချို့ကလည်းယေရယာခြေပြီးခဲ့တယ်လို့လည်းသုံးတာပေါ့နော်ကြောင့်မြန်မာနိုင်ငံမှာနေတဲ့အတွက်အချို့သ
mimpi ma chibi lai da. Tamalong dwe sikchamu yabu dwe lo sang bhi ga lai da. Lu bai ngā yu yu li bhe paya bhi lai de ya gu yomi yu bu bhe pshit. Yu yin ya le. Dabi me paya ilu lo bhi lai de bhi sum ne evangeli dharinti ya ye. Alengu de luri ga mayabu. Evangeli dharinti ya ri chani bhi me luri mapyang le jabu. Yang kau nak takkan Yesus Kristus ayat mui yang naga pihak ni bima, luri ka mampang ni jalan tu dia miao miao suah si dia, Kristus gula makan dia tu dia miao miao suah si dia, adika bajang ni, bajang mampang ni rale, bajang ni, tama jansa ka popia balai bono, iloka go soya do payadi tu i nyamnyasu go kuasi ni, ama daya kan si dia. Iloka go sudo ya do men sulaga sanamana go pyo ni la phit de tu ye asu ya le kala ga le akan ta shi de tani ma lo di kaba ji go thawra phaya thakin ko rai ga osu ma phit de ne paung 1000 kala sulaga le shi de phaya ko rai pyan le kai twa me ne yet de shi de aku do manat go akwen pe tha de tu osu ni de di lu loka kaba ji phit de kha ma kene lu ri ye nyam myesi alin go budu ga kwe si de le Eri mana ka kue si de? Ayang kau ne ayah, payah ye taro gobe mami ne ah. Kau tuah piu pi de kau ne amude go mami matui ne ah. Mami no makan yu ne mu nyamnya si alene pay ni ro. Mami matui ne mu makan yu ne mu. Dah jauh jauh balok bi le sudang bi de. Ewang kali dren dia hobi odi dama ka amena sudang bi de bah sudang bi de le. Apa biya tu dulu I nyamnya si alene go pun bi ba. Eri nyamnya si alene mapun macam. Kau mian dek ayah aku tu lo, mian dek tu, makan yunai mu, tu lo sikteng ya, tema ben tuan ni lap sikte, miu pelas ule tema ben ni ni lap sikte, dekiro payah kau zon pide ayah tu, baca makan yunai, nyamnya si ikuere, beduga paytale, loka aku suya tu men, mana sadanga, eri amu ko lu loka ma cizwa, tu lo ni lap sikte bolo, dajang sudang cing apa, evangeli terhentian nama. Mama itu go piuda de ayari go cunor pesen ayam bo pesan ayam bo ya amatan ayeji barai. Sema dekruwe kanji chow. Tema jauh ciri kama mesinnya pada biro ma popia lagu cunor tu yari bono. Sema dekruwe kanji chow angge nasene ne ma bono. Mata chow nasene ne ma jauh ciri kama mesiha palap ayeji dale sura cunor ayam tu mien. Nale yara hok de bono enge nasen ne ma. Nyesi ga koi simi pi yi. To jang nyesi jilin hiin.
the golong lin lay me. Nessi Misha de Golo Misa lay me, no, to my chance I got the name builder, the golong to a sim of you. Hold them, yes, see ha. Can I see me pity? Joe Dollar and Lanky go lazy, da, mean to see that the messy pity. Messy pitchy like bala, a mouth that they see me yang to other loop city. Dajamulu, dim yesy a lame. Joe, let's see the second yesiga. I love to dwell it. Damn it, Damalone, sign it, yard, the poopy, a yeti, yam yesy a lame. Don't yet win yam yesy a lame. Diago, mummy and boo a toy. Shima packet it. Nicole Lilima. Yam yesy lame when yam yesy lame when mama de Guga. Quay pity. Dajo diyato chant the mother, she for ya, ye chidru. Paya the king, aluroga, mere boo by pit. Twin nine boy and pit. Dajo joya at the dama, the cardia, mummy nine, matuina, macanzana, pinny. Sutamu by she. Eddie yam yessy lay, when you missy lay, mere boo pit. Palau gaune ya, gushima la chapia in lay. Missy mummy net buga. Mummy net to a mummy yabu. Palau gauna, pit pit. Palau lare ya, tushima, yabla in lay. Missy mummy net to a du canzalu. Mayam. Kanzalu mayam. Palau lare is a pure into chari. Oh, the love bedi de oh, hoba be, hoba lame, to come and be the mamma, no? Oh, mamma mini bono. Single sunny come, my mini, a yalu bono. Got no mamma sambi do mam wilulu. So I go sambi do mat, lan lulu, sadi afi, no? The dying lulu. A mumu sambi come my yadu, but what mu chit. Didn't it win ye a payaga general to a council be a kama? Yam yessy a lane when you messy a lane a song of me net a kama. Yamma me nigga single sandalu bed wapshit. Paya de gay bede yago, de gay mummy yap. De gay makanza yahoo. Payam yezichin at the coop, paya bida at the coop. Damn it go santa mida got the mupian here for no. A she dime maho de kama. Gong me de yago. Makanzaya bupshin. Ariga the yakanga, manat sadam city. Eddie Nyam Yessi Alene, a song Pimuyan to a chant, Amadama, a yejida. Hobart, D dwellekane soup down my bule. Hob de dole a genema. Jorochide come up on a canyon. Nasen and Nema, on a dole a gen. Canyon Nasenema, Bala and Jango. Jorotuya, bono, again. Jono Nasene, Chauka, Nebido Machino, Papa Bama, Bono, Dolia Jan, can you Nasene? Again, Nasa Chauka, Nebido Ma. Don't send a till out to a pipia label, no Joe Alone, Tabido Ma, Mammy Nayal. Tower up here, gong get the man, the Londoy, Lan de Pet Bemia, Maluena, Jim Yong do Ayanai, Yanni. Mier the lay tower up here, gong get the mango, Mimbian do a car. Balan all night, woolly at knee. Balan the a mere toy. Don't win, miego, yale. Toka tower up yadi, mie no go, pueno muwe. Miega dindi ngago. Don't jang tang out, yaya me a chow, nga di tena, a bedo pubi the nihu. Balan a me me. Balanga, dindi ngago, chizaba di daga. Nga nai, dashi basi do. Dashi lin tingo yakuta mihu mie a sui. Miega le ngadi yenita on then eat a seagull, a saint kaya yit kaya do. Then eat mepsi di maho lo. Then night the kamya ido nga pu buddha lo. Bala a million. Mapu buhu bianbio e. Toka tower up payadi. Bala in yesigo, pueno muye. Tower up yai gongkintamandi. Damuliet. Lana yanni digo. Bala di mien the pin. Ucha. Piawo Li Dima Balane Miene Balanga Badule Piatkin Luba Prophet Piat Dango Jabi Roma Piane Winga Nedu Gauji Beijing Chenye Alungo and no gun a pupa when Yat Hado to hold it. Dame Payasaga Te Tu ya atwin loba sick lojemu damemu. Sergeant, less of number. Baba, I'm sitting. Payaga,
ตะเกร่อไม่จ่ายกูไม่จ่ายกูตึกตั้วจินตะลาตั้วสุดแล้วปู่ษาမျိုးเนี่ยพญาหลွတ်ไล่ตาเนาะตาซี้ได้จ้านี่กูรอตั้วหยามล่ะตั้วหยามล่ะตั้วจีไตท้อตั้วพญาอโลไม่ရှိกูだแม้พญาอภิเษกไปไล่เด้ตูตั้วได้อาคามาลั้นมาก้าวเกณฑ์ตําหันก็ลั้นกูโหเป้ดิเป้เมียตั้วลุเมียอ๋อปိတ်ท่าล่ะปိတ်ท่าတော့เมียก็บาลุลุยามล่ะวุ่นနေล่ะบ่ไม่ตั้วไหนมูဒီခါမှာဘာလန်းကဒေါသတွေထွက်ပြီးတော့မှရိုက်တာရိုက်တာဖျားသခင်ကမြဲပါစက်ကိုဖွင့်တယ်ဘောနော်ကျွန်တော်သင်္ကန်းစာယူစရာဖျားရှင်ကပိတ်နေတဲ့အရာအလုံးဖွင့်ပေးနိုင်တယ်မြဲကိုတော့စကားပြောနိုင်ခွင့်ပေးတယ်ဖျားသူဖျားနာမှာဘုံကြီးပါစေမြဲတော်မှလူပါတာစကားကိုပြီးပြီးပြင်းပြင်းပြောနိုင်တယ်ကျွန်တော်လူဖြစ်ပြီးတော့မှတခါလေအမျိုးမျိုးသောပါတာစကားပြောတာကိုမယုံနိုင်သေးတဲ့သူရှိတယ်ဖျားပေးနိုင်တယ်
ma lu ba da sa ga pyo nai ne hoi bo no nye ko sa ga pyo khwet pi de a pyan lan takhin ne a ma sa ga pyo ja de bo no tu ba lu yai da le me nga chi za da wu de chano a yin da myo lut phu lo la ma lut phu ba bu bo no a pyan lan sa ga le mya nai cha le a ri a chei ma ma adika chano pyo chin da a nge 37 ma thoka thawara phya di ba lan yi myet si ko phwin do mu ywe Any akama, balanga tutia amie. Payan, point be like a car. Shima, gunkin daman. Damo bidoma. Shinida mineka to piawa dwale, to gugu dwale. Bajole to mien dwale, tu dwale. Takatian jonia shima, paya piani de yadi, she be met. Mammy and I'm. Miega or mien dwale. Paya lose a luga, mummy, pinnate, mummy, pinnate. Paya, mien do you see the yadi, miaji she. Paya, the national go tabi kanzazi gene yadi, miaji she. Paya, dasi jingle, mien, I will pitlo. Paya, genodo, labas on tentes on canyas on piensentari, a yadi gule. Mien twin, I a mien sheepo. Paya, a lushi. Damet your rule, the kali. Loga go, so yadi. Men sule di saranga balu le suro. Zati begri sule miyaman la tapi tara. Bono. Zati begri sule miyaman yita tare kama. Payaga winye ye ane patate yadi popia be me. Zati the bone be chie. Zati miyaman yita tare kama. Akauma miyana inobu. Akauma miyana inobu. Miyana ya suri jibe pshini. Payaga akau zong ya pinsen bi akau zong lampun tabi me. अरे अकाउंट्स को मम्मी ने ना है वो बाजार ने साथी ने चिरा वहीं में से अलें कोई नहीं रा न्याम में से अलें ने कोई नहीं रा मम्मी मटुई नहीं पिते अरो बालों पे बैठी ले सुदामु बैठी गुरो गुरो में तुई सुरी लुले यागु अशी टाइम में नहीं ने अरे अम्मी बीबा Jano Jamaya Nyam Yesi Alen Win Yam Yesi Aleni A Papaya Pwen Biva Lu Jano Ru Sudamu Yan Dwe Lu Ate Dika Madani Joro Mianai Matida Dakali Akaozo Kinchen Tabi Me Mamian Yare Akama Makanzaya Atanjare Boma Homa Bosula Kamame Pshitni Yala Kamame Longwa Yanubi Mawamia of Nagu Chitin. Dajang Shima Gassi Tale Aya Twit. Balangu Payaga Adi Missy Point B like their Kama. Duyade, Niyade, Kansayade, Dajang Point B Nine Paya. Yebazagule Point B or Lubada Sagapioli. Payaga Tulugura Mat to Missy Point B Mabe Duga. Shima Paya Piesene Aya. Gangan to Mangu to Niyade. Rajamlu, Jinodo, Shisayame, Kayi, a twit. Seku, Messi, lay, Nyene, Mabiba. Payata came, Nyentuil, Zilure, Aya. Joe Amandigam, Nyentuyame, Ayari, a twit. Saranga, Jorugo, Makanza, Sichemu, Mamiantu, Sichemu. Ya, you think by Guama do the Yanchout, Dajamolo, Nyam, Messi, a lingo, Guebit up, Chete. Among a teacher, bit up, Chete. Digama, suit down, Jin up him.
Jaru Tonla Naimu, Taila Naimuya Tope, Hobare. Damaya Swin, Sarutasa. Can you chow temale, Jaru Pipia Litaku, Jaru Jabuni Jabe, Pipale, Anga Sangagan is Sakungu, Jano Papa, me, Damaya Swin, Sarutasa, Can you chow, Anga Sangagan is Sakoma. Nanet sozo, Payat, the Ken Louis, Jundi. ထွက်ဘောအခါမြင်းစီသူရဲ့သူရဲ့ယထာစီသူရဲ့ဘူချီတို့သည်မြို့ကိုဝိုင်းရဲ့ရှိကြသည်ကိုသည်ဖြစ်၍အိုးသခင်အဘယ်သို့ပြုတ်ရပါမည်နည်းဟုမိမိသခင်အားဆိုဤအေလိရှေကမဆိုးရိမ်နှင့်ငါတို့ဘယ်၌နေသောသူတို့သည်ယံသူတို့ဘယ်၌နေသောသူတို့ထက်တာ၍မြားကြသည်ဟုဆိုလျက် ထာဝရဖျားဤသူသည်မြင်နိုင်မိအကြောင်းသူ၏မျက်စီကိုဖွင့်တော်မူပါဟုဆုတောင်းသည့်အတိုင်းထာဝရဖျားသည်ထိုလူလင်၏မျက်စီကိုဖွင့်တော်မူသဖြင့်အေလိရှေပတ်လည်၌တဒေါင်လုံးသည်မီးမြင်မီးယထာနှင့်ပြည့်စုံသည်ကိုမြင်လေ၏အေလိရှေရဲ့တပည့်မနေ့ဆွေးထားတယ်မြို့မှာယံသူတွေဝိုင်းထားပြီယံသူအင်အား အယံများတယ်မြင်းစီသူရဲ့ရောယထာစီသူရဲ့ရောဘူချီရောအာပပလည်းနဲရာမဟုတ်ဘူးဒါသူကဘယ်ကနေမြင်တာလဲသူရဲ့စက်ကူမျက်စီအလင်းကနေမြင်တယ်အန္တရာယ်ကိုမြင်တယ်သူတို့ဒုက္ခရောက်တော့မဲ့အရာကိုမြင်တယ်အဲ့ဒါမြင်တော့စက်ကူမျက်စီကဘာပဲရှာလဲအဲ့ကနေပဲအပေါက်ကထွက်ပြေးရင်ကောင်းမလဲဆိုတာပဲရှာမှာစက်ကူမျက်စီကအဲ့လောက်ပဲသွားတယ် အဲ့ဒီမြင်တွေ့ရတဲ့အရာပေါ်မှာဆိုးရိမ်မှုဖြစ်တဲ့တောကမှုဖြစ်တယ်။သူရဲ့သခင်အေလိရှေကိုဘယ်လိုလုပ်မလဲဘယ်လိုလုပ်မလဲပြဿနာတော့တက်ပြီ။ယံသူတွေရောဘူချီတွေရောမြင်းရထားတွေရောမြင်းမြင်းတွေရောဟာဆုံနေတာပဲပတ်ပတ်လေ။ပြည့်ရှင်နေတယ်။ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ဖယားသခင်ရဲ့လူကမဆိုးရိမ်ဘူး။အာမင်။ဘာကြောင့်လဲ။သူ့မှာဒုတိယအမြင်ရှိတယ်။ဒုတိယအမြင်ရှိတယ်။ စကုမျက်စီအလင်းအမြင်မကဘူးဝိညာဉ်ရေးရတဲ့ဆိုင်တဲ့ဒုတိယအမြင်အဲ့ဒါကသူ့မှာရှိနေတဲ့အခါမှာသူကမကြောက်ဘူးသူကမကြောက်ဘူးသူများတော်ပြန်အားပေးတဲ့သူဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ကျွန်မအားလုံးနဲ့အသက်တာတော်လဲထပ်တူပဲဘုရားသခင်ဖြစ်စေချင်တာဟုတ်တယ်အငယ်ဆက်ချက်မှာငါတို့ဘက်နဲ့နေသောသူတို့သည်ယံသူဘက်နဲ့နေသောသူတို့ထက်တာ၍များကြသည်ဟုဆိုလျက် အေလိရှေရဲ့တပည့်ကပထမအမြင်ဆိုလဲစက်ကူမျက်စီအမြင်ပဲသူမှာရှိတဲ့အခါမှာမြင်ရတဲ့ယံသူအထောင်အပေါင်းဘူချီသူတို့ရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုကိုတွေ့တော့ကြောက်တယ်ဆိုရင်အေလိရှေကတော့စက်ကူမျက်စီအလင်းသာမကဒုတိယအမြင်ဝိညာဉ်မျက်စီအလင်းမှာသူမှာရှိတယ်သူလဲဒီယံသူတွေကိုကြည့်လိုက်ရင်မြင်ရလာပဲသူစက်ကူမျက်စီအလင်းကောင်းတယ် ဒီမှာသူမတုံ့လောက်ဘူးဒုတိယအမြင်ဝိညာဉ်မျက်စီအလင်းရှိတဲ့အခါမှာသူတို့ဘက်မှာနေသောသူတို့ထဲငါတို့ဘက်မှာနေတဲ့သူကပါ၍များတယ်လို့သူဝန်ခံကြွေးကြော်နိုင်တယ်ဘုရားနာမှာဘုန်းကြီးပါစေယုံကြည်ခြင်းဖြင့်မြင်နိုင်ဖို့ရန်လိုအပ်တယ်အဲ့ဒီဉာဏ်မျက်စီအလင်းတွေပွင့်နေဖို့လိုအပ်တယ်နှုတ်ကပတ်တော်ကနေကျွန်တော်တို့ကိုယုံကြည်နိုင်မှုပြောတဲ့အရာအားလုံးမှာယုံကြည်သည်သာမကမြင်နိုင်ဖို့အတွ
ကြောင်းတယ်။အိုးထာရဖျားဤသူဤသူဒီမြင်နိုင်မိကြောင့်သူမျက်စိကိုဖွင့်မှာမမြင်နိုင်တော့စိုးရိမ်နေတဲ့ကြောက်နေတယ်။မြင်နိုင်တဲ့အရာမှာပဲကြောက်ပြီးမြင်နိုင်တဲ့မျက်စိနဲ့ပဲဘယ်လမ်းကထွက်ပြေးရင်ကောင်းမလဲဆိုတဲ့အစီအစဉ်ပဲဒီမျက်စိကအဲ့လိုပဲရမယ်။ဒါမဲ့ဒုတိယအမြင်ရှိတဲ့သူကပြေးရမယ်သူမဟုတ်ဘူး။ကိုယ့်ဘက်မှာရှိတဲ့သူကတာယူများနေဆိုတာမြင်ပြီးသူ့ဘာမြင်ဖို
ကိုပဲမှာရှိနေတယ်ဒီစက်ကူမျက်စိကတော့ဆရာတပည့်နှစ်ယောက်ပဲရှိတယ်ဟုတ်ပြီဗောနော်ဘီဒီမျိုးမှာရှိတယ်သူဘယ်လိုလုပ်မလဲကြည့်လိုက်တော့ဆရာကြီးတော့တပည့်မြင်မယ်တပည့်ကြီးတော့ဆရာကိုမြင်မယ်ဒီတဲ့ပုံမမြင်ဘူးဒါယူစက်ကူမျက်စိအမြင်
Dame a twin when ye, messy, near messy. Payabo, my young chee, Eddie, young chee, gin, and me and twin, I ne, Eddie, messy. Elish, Shega, Kanzadro. To the begole, Eddie, little messy, chineka, suit down be deca, miale, tuyale, Eddie, yaka, one that's yapit, Naruto, Machono, Naruto, Almi, and me. Can they lulo gama, kekemu, dumb dunny, a mumu. Debanari, a mumu, shoot him, a mumu. The cardi tente, I and gide, a ya. Doka, Pedana, Thomo moody, a mumu, shin, shinilime. Dabi me, do the ya, ambien. Shibo, sudama. Payaya, no go batoma, young gide, young gijin, apia, winye, ambien. Shiba. Eddie Dudia Amiengo Choru Ya you Paisang Labi. Eddie Boma Yongji Lana be so yen do. Then yen signiare ya lidiga pa mama hoto. Then you yum yare yaga yanji mare piatana a keke pitchin pinime. Dama Eddie Dudia Amiya di Hudo when yem yes seen it then chide kama. Anariga mina pietwalime. Then bema she de payatakin eh. Then go kuni de payatakin. Then go some shout de payatakin. Then go chimia me payadake. Then she gonna type where will be me payadake. Daddy go to gay jorro do dear amie ma, she la de a car. Do la de a car, the gay young la de a car. Eddie ea, alongu. Maso y nobu, machao y nobu. Jorro isiswa. Aumian wame. Jo wame. Payaya chisuro night. Chima nine lame. Dajo jorro go so yinzia, tailan ziadi. The Kali Pisidaga, Patama Amye, the Saku Mercy Junction. Dudia Amyene sign it. When ye hear, ma Joruga, Shentan, can you mess so you know? Eddie, allo de. Of them a minor pitwali, my piafis and labor, bono. Show a criminal, can you not say them at the King Shukrit or Shemia, Tamia Valle. Tamia Bidoma, the bed or the go, good ten sharp yard, good ten sharp yard, Shema, Toma, the bed of Mashibu, Mashibu. The better you are beautiful, young one by the kama. Toma Gabalasu, Mammy, Mayomu, take my binya shinju, Mammy, Mayomu, let do it, Miyama, let do it, tip, tweak, guy, sayama. Yome, the duga beautiful, again, the same, go paddle by it. The king Yeshu Christo got tap beat of ma, bola get it. And each him. Toma go again, my son, and an ambigu, son. The danchetti go san mono. Young magic machine, young law who may no mureka, tomaga, geno yashin, geno yapiat came by the gado to let with some be there come a yone, and then the same at go. Yeshuga let in the nago, me and all jump, young jin she eat. Nago, mammy and bear, young law to rudy. Mingala, shija ihu, may no mui. Minga mienet wet yone, de bonom, yone, mienet wet yon yon shide. Nago, mammy and bene, yone do. Bahu pioni lale. Patama dis amie, apia, choro, payago, matuya. The majana ma pipia get a pipia de go, choro, machongea. Dame choro ba amienet wanile. Do dia amie. Yon chi chin apia, chon doani lapia, the piano ma bonchi ba si. Sagu Messine, Niyama Mabu, Winyam Yessine, Joru Miene. Paya atashenes rago, dutia a miene, Joru to yapit. Payaga getting shim pite, Jodre, losan brigade, de jinga shimia tamia de sura, Jo dutia a mien, no go back to go, Jonjon apite. Credoshimia tamia donga, then lemashiba, which you know lemashiba. Maduma and a gucci mamashiba. Eddie Chinga lube shidaba. Dharma to go ten sharp yard to live at Tuyare. General Mamiyabu. Dame Payago, Bajau, Tijinga, Shimbian, Tamil, the Payalo, Joru, Yona in the Le, Sule Kama, Jorugo, Payapi, Yongji Jinne, Dutia, Amien Chow. Payadi, Attachin as Rago, Jor, Tuidwala, Pit. A twin Nan Winyan, a Titui, Google, Yare, Payada came Pit. Sudone Kama to the Pinsen, Masa, Pide, Payada came Pit. Do ye a bangule, Jororu, knee a mumu apian, chana and gwen is shide. Gane, Jororu, Eddie Dudia, a miene, di Piago, Yone Kama, Crypto Gura, and Babio Gele Sulekama. Mingala shide, Gane, Nanet Bawani, Dodumia, they ham Mingala shido dupida. Amen.
ကိုယ်ကိုယ်ကိုယ်လည်းအခုချိန်မှာရှိတဲ့နေရာမှာဝန်ခံလိုက်ပါငါဟာမင်္ဂလာရှိတော်သူဖြစ်တယ်ဝန်ခံလိုက်ပါဘာကြောင့်လဲတေဟာဖရာကိုမြင်တော်သူဖြစ်တော်ကြောင့်ဖြစ်တယ်အာမင်ဘယ်ကနေမြင်တယ်လဲဒုတိယအမြင်ကနေမြင်တယ်ပထမအမြင်မှာတော့မမြင်ရဘူးစက္ကူမျက်စိနဲ့မမြင်ရဘူးဒါပေမဲ့ယုံနယ်ဘာကြောင့်ယုံတယ်လဲ ဒုတိယအမြင်ဝိညာဉ်မျက်စိအလင်းညာမျက်စိအလင်းကိုရတော်ကြောင့်ကျွန်တော်ယုံနိုင်တာဖြစ်တယ်။စာတန်ကအဲ့ဒီမျက်စိကိုနှစ်ကောလေးလေးမှာပေါ့နော်လိုက်ပိတ်တာအဲ့လိုယုံမှဆိုလို့လိုက်ပိတ်တာဗမာလည်းမင်းတို့ဖះမြင်လဲမမြင်ရဘူးတွေ့လဲမတွေ့ရဘူးဆိုတဲ့အရာနဲ့ဟိုးဝိညာဉ်မျက်စိအလင်းနေအဲ့ဒီအရာကိုလိုက်ပိတ်တာစက္ကူမျက်စိအလင်းကွယ်တာတဲ့ဝိညာဉ်မျက်စိအလင်းညာမျက်စိအလင်းကွယ
Chibase. Amen. Dutiya amen. When you miss a lensu de yago, joro, kanzabu quen, payapian sent beat it to a payapian go to bed. Jesu dene, don't let chumane basi. Eddie amen, amaka, talambi payapo piani de ayadi, a toe. Eddie dutiya amen shiba. Eli shea chunga. Dutiya amen, mayagema to chout it. A pie machine. Don't look there. Narubwa jiro, toaba bisu de achini de ma, nemone. Naruto, Jim Pimala, Pimala, Zure, Chini, my yabde. Dabi me, Dudia, I mean, Point Jin Kayareka. Nyam Missi, a lane, when you missi lane, Point Jin Kayareka, Maro. So yin jin, a game wari. The Rubema, she did to tip. Narupema, she did to got. Tahui, Nyane, that young Timberwat, that way, he be a set to dig up by building. Young Chi Jindi, Miolindo, Yarugo, Miamma Pute. Mammy deido ayarugo tima swellan elu the majan saga pio bade. Sagum yesiga, mienala, mammy mu. Dabi me, dutia amien shide kama. Tima swellane. Dutia amiengane, mien doahe. Dutia amien jau ya you think by pielite. Sagum yesiga, mienala, mammy mu. Sagum yesiga, tuitala matubu, yonchi jensura dabe. Dutia amien shima, yonchi jenga asempi. Patama Aminga Jo Yuji Jingo Matu Wasibu. A she dime me and at least the Sakum Yasiga. Dame a twin dutia amingo paya point be a kamaro. A she dime a hope in a payapia senago miena pieta. Amen. Miene yare a yaha, a set ma mahobu depono, a dentio jadepono. Mien Sakum Yasina miene yare a yaga, a set ma mobu. A set manga payapia sena. Ubama pen machama bu yen sayare. Any yaga, a set man mahov. Do dea a mienet chilaipa. They had jamma do to pite. Amen. The Kempiaga thing with jamma jim beat happy. They had lumia do to pite. That young Mimi Google, but my messy nematine. Do dea messy, when you messy. Yam messy lene put me chima. Paya then to a season it, then to a gonza seasonally. Then go chimia piercing it yard, then the mien tweet la bit of ma. Eddie. Chilango, Lambone, my pite. Nene Luloga Garo, Patama, a mere name of a ship to Nijara. Patama, a mere name of a diari, see in Nijara. Patama, a mere name of a sick da jara, sapia dari, a mumuri pinida. Dabi met, do dea, a mere messy, a lame, point water, a kama. Ludia Gura, Majoro, miene, a mere maturo. Mimi Gugu, Biamiene, a mienga, maturo. Paya season tare a ya. Paya piensin tare a yarigo. Mien tue bido ma. Yonchi jin apien, seku messine makanza de be me. Dudia messiga miene a ya apien. Ya you think by go to me apieta. Hallelujah. Dudia messine think by that. Takadia to me anamalera, arabono. He body le he, mono. Through a seku messine be mieneka. Body bioni dale, body think by nidale, bono. Baludi won't can nidale, to got you, you, patama messi nebe, niena. Dabi met the girl won't can think by low sound nida to the alunga, yonji jin apin, do dea, I mean, point bido ma. Won't can nida pit there, hallelujah. Do I sing any da pitch and pima, do dea, a limb and water come a crypto apin, naha, messies and she dea, musula to point water, any bama to one can water. But a massa gumesia bar means easing lewa, the need to need sabu tabu of ma, yoyan cut, sing him, wedding needed to gas, do a patama amine with pana.
Dudia amien yare to get at the daka, a young one yossi apsid. Payaya gongji nita chin, a juchan larigo. Ya you, by sign no to pit. Now some chans are lead a Bible, not an enge. General wing not genebo, not to do baby or home, but not somebody in it chain lee, your diali qua ale, yare double, not general api, jena. Hobale, lujo, gabauja. A can you set though, marble, no gabauja, can you set though? Ange sali sanga uswa papa me. Loda di Abrahane kwabwa bima. Taurab ya di Abrahangu koywe. Tin shi do ayaka. Taung miyak shi anautu miyoji lo. Ten miyan do miyedibin longu. Ten ne ten yi. Amyu anwe a. Nga di kala ase miya bimi. Abraham garido khansare. Tu niya ayaka twalare. Akama. Bamaale tu pya kubai miye. Go by Nia, Musen said to Mashibu, Payaga, Babio, the lay. No? Cobiloma, then she do a yaga nibiloma, chiba, the town yaw, she not bono, no chibo, no, she not town yaw, a go chi, Nessine. Nianamia balomale, by sanguin, bime, Nianamia by sanguin, Piersen bime, the mono, and a sacconema. Any Nianamiagani tattoo be pay up, Piersen, the yagaba. Then tell you, Migo, Alea, Apian Lagam, Anna Apian Lagam, shout wallow. Then I'm a baby who may not be. But a man do yanny than the agani to cheat like that. She not tell me out. Me and the meat be me. Payaga, I don't know. Tutta Machina, they would tap beaching. Your Google, Piaga, Jorogo, tap two beaching, and Paya, Piana, my bunchy bassin. Then go two bassin, and Paya, two piash, and Nama bunchy bassin. Abraham would have about young Kaine. Alea object, young Shau Kaine. Anna object, Shau Kaine, Mata Yamani Kaimu. Did I chilo mienate? Mimi Shau Nine Lee, she go boom yen lee pite. Alea like Shau Dwayan, let she go boom yen ma pite. Anna like Shau Dwayan, let she go boom yen ma pite. Eddie boom yen the mia, aya, alongule, two a dwe payaga. Piercing be the cane, jono, abijama. Join ye a better. A twin loom, yes, see. Dutia, a mere ma. We win, and I know to the people Piash and Gamji Bibasi. Amen. Payaga, then to appear sent out at Mingala Chisuga, a tiny at the Mashibu. A can at that Mashibu, Baum Makatam. Then me and I would lure. She then Yagani, Mindi da Maka, Tashaba, Tashaba. Payada came, Mizzi lure, a yarigo, Bobby, Minai, our Kubaganil. Tashaba. Da will lamba, da will loosama. Then at the dago, Jesuabo, think by mu. Yashi kanzabu to it. Payat the kinga, gunime, masame, lampia pusame, payat the king. Hot it, dajam. Then net genoha. Thamalu mahojang. Dudia, messi alen puene kama, jongong di dollar. Sit. But ma alene negaro, tama crayon, lau babage or nepit water. Tama sent lau bejo rupio nine. Tama sent lau be soup down nine. The ball of be, but ma amyanga, the lau bejo rupu, lope nine. Dabi met winyan no apian. Dudia, messi. Dudia, alen, dudia, a cheat. Nyam messi alen, winyan messi alene, puy be ma, cheat a kama. Then ye soup down jing up, beyond wale me. Amen. Then you won't come with the beyond valley man. Then you wing out that they can get the beyond valley man. Body beyond it, Ali. He visited Timma. Do they are a mean that thing by go me to the do they are a mean that proper you go me pity. Bachone. Mean wabi, tweet wabi. That your ship proper they go blue colesoi. Mean no do look horror, but not mean no do about the second music of your amabo. A twing ali paya popiare yarigo. Mean be on my pure to be pity. Dajam Luganijo Alunya Ateta to a lamp, a two sudaya, Piashin, Sakum Yasi, a lampida Kurogo to be Jesu Temale, Dutia Ame, when ye ya, Messi, Yamessi, a lenile, we win me ninety a tea, Goro Chilim Piatas or me ninety tea, Geno Jamago, Goro Gauchi be Mazaba,